W dzisiejszym odcinku pokażemy, jak wykonać 3D Frencha, a konkretnie odmianę, która nazywa się quilling. To zdobienie, które wymaga trochę zachodu, ale efekt jest spektakularny. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami Anna Faber. Witam. I zabieramy się za super fajną rzecz, a jest nią quilling French. Wiecie, co to jest? Chyba nie, więc może Ania wytłumaczy. Ojej, ciężkie zadanie. Jest to trójwymiarowy French. Tam są różne schodki, ale wiecie co? My to pokażemy. Tak, my to pokażemy. Zaczynamy. Anno, czy ty wymyśliłaś quilling nails? Nie, oczywiście, że nie, ale również nie wymyśliłam też koła. Moją inspiracją była Oksana Merkulowa, która jest stylistką ze wschodniej granicy. Zainspirowała mnie swoją piękną pracą, a ja stworzyłam coś po swojemu naszymi produktami i właśnie powstał wtedy quilling nails. Czyli wymyśliłaś nazwę quilling nails? Tak, a inspirowałam się stylistką ze wschodu. To jest w ogóle super sprawa, że się można inspirować dzięki Instagramowi. Ktoś coś wrzuci i nagle cały świat to widzi. Zresztą w Polsce Ania była pierwszą osobą, która wprowadziła ten trend na paznokcie French 3D, nazwała to quilling nails i nagle co? I nagle wszyscy chcieli na szkolenia. Tak, było tak. Dlatego mamy nadzieję, że spodoba wam się ten odcinek. Nie przedłużając, zaczynamy. Opracujemy płytkę, przetrzemy fioletowym cleanerem, nałożymy primer i bazę. Szkielet wykonamy primo ultimo. Jajko zbudujemy Easy Shape coverem i light rose'em, a potrójnego Frencha wykonamy kolorami pudelkiem, Blonde Hair Don't Care, Sugar Mamą oraz Gelastikiem Clear. Podczas pracy gelastikiem przyda się nam Liquid Control. Całość pokryjemy tip-topem. Zaczynamy od skrócenia paznokcia. Nadajemy owalny kształt pilnikiem o gradacji 180, nie obcinamy całkowicie wolnego brzegu, tylko zostawiamy pół milimetra, aby było nam łatwiej podłożyć formę i również aby zachować komfort klientki podczas tego procesu. Ściągamy resztki produktu, matując paznokieć, wciąż gradacją 180. Odsuwamy skórki kopytkiem i matujemy powierzchnię przy skórkach. Usuwamy pył Ice Cream Brushem. Przecieramy paznokieć fioletowym cleanerem, oczyszczając powierzchnię z resztek sebum i resztek paprochów. Pamiętamy o tym, aby również podetrzeć skórki od spodu. Jeżeli zobaczymy, że mamy resztki produktu, po przetarciu cleanerem możemy je spiłować pilnikiem. Oczywiście tylko wtedy, gdy płytka nie jest przypiłowana, bo wtedy lepiej jest zostawić resztkę poprzedniej bazy. Porada Ani. Jeśli robisz te paznokcie po raz pierwszy, a stylizacja, z którą przyszła klientka, jest niewiadomego pochodzenia, czyli nie ty ją wykonywałaś, to wtedy wszystko należy ściągnąć czyściutką, mieć płytkę, nie mieć absolutnie żadnych resztek i na tym budować nową stylizację. Jeśli natomiast poprzednia stylizacja jest twojego autorstwa, pamiętasz, który produkt położyłeś i ile czasu spędził na paznokciach, wtedy jak najbardziej można zostawić sobie cieniutką warstwę tej poprzedniej na przykład proteiny czy innej bazy i na tym pracować. Nakładamy primer kwasowy punktowo, czekamy aż odparuje i nakładamy bazę kolistymi ruchami, bardzo małą ilość. Utwardzamy przez 60 sekund, w tym samym czasie przygotowujemy formę do podłożenia. Nasz dzisiejszy kształt to migdał. Rolujemy formę, nadając jej kształt łuku, podkładamy pod wolny brzeg, zamykamy formę na ostro i zaklejamy ją 2 punkty dalej niż planujemy przedłużyć paznokieć. Zaklejamy po całej długości, czyli również pod palcem. Spójrzmy na formę. Przy wolnym brzegu nie leży idealnie, tylko jest naprężona, czyli ucieka spod paznokcia. Jeżeli nałożymy materiał na taką formę, to po pierwsze od razu wypłaszczymy tunel i powstanie płaski, szeroki paznokieć, a po drugie będzie to mieć wpływ na trwałość. Podczas odrastania paznokcie mogą się kruszyć przy krawędziach bocznych. Forma się napręża, ponieważ opuszki ją wypychają. Robimy nacięcia od rożków wolnego brzegu pod kątem 45 stopni, pozwalając formie wejść pod naturalną krawędź i dopasować się do naturalnego tunelu. Mówimy na to uwolnienie opuszków. Mimo nacięć forma wciąż jest odrobinę za szeroka. Wciskamy ją od spodu, żeby była o milimetr węższa niż naturalny wolny brzeg. W ten sposób optycznie wyszczuplamy paznokieć. Przechodzimy do szkieletu. Przy pomocy Primo Ultimo rozkładamy produkt od wolnego brzegu do czwórki, zahaczając o naturalny paznokieć. Niwelujemy uskok, który pojawił się na łączeniu formy i paznokcia, przeciągając żel po naturalnej płytce, cały czas pracując pędzelkiem z butelki. Nakładamy kolejną małą porcję produktu na łączeniu i pędzelkiem 004 jeszcze bardziej wyrównujemy uskok. Finalnie zależy nam na tym, aby połączenie naturalnej i przedłużonej płytki było gładkie i równe. Primo Ultimo jest rzadkim produktem, więc lepiej jest pracować na 2 warstwach, a nie na jednej grubej, dlatego że wtedy mamy ryzyko, że może się rozpłynąć. Utwardzamy przez 60 sekund.
Wacikiem namoczonym w fioletowym cleanerze przecieramy powierzchnię, na której planujemy zbudować linię uśmiechu. Pędzelkiem do żelu numer 4 nabieramy Easy Shape Cover i wcieramy cieniutką warstwę w płytkę. Sięgamy po kolejną porcję żelu i kolistymi ruchami rozciągamy go, tworząc uśmiech. Czubkiem pędzelka wyrównujemy produkt. Sprawdzamy długość jajka z wcześniej zbudowanymi paznokciami. Jak widać, jest trochę za krótkie, dlatego trzeba je delikatnie wydłużyć. Nabieramy produkt i przesuwamy go pędzelkiem. Utwardzamy przez 60 sekund. Nabieramy Light Rose'a, nakładamy go na środek łożyska, pędzelkiem pod kątem 45 stopni podsuwamy produkt pod skórki. Następnie ustawiamy pędzelek na płasko i przesuwamy produkt do uśmiechu. Zabrakło nam żelu, więc nabieramy kolejną kulkę i dokładamy. Przekręcamy pędzel, aby pracować czubkiem i budujemy ścianę Frencha. Czy sądzicie, że produkt jest już ułożony w odpowiedni sposób? Nie, brakuje go jeszcze w okolicy skórek. Tam również musi być ułożony w wysoki sposób. Jeśli tego nie zrobimy, French nie będzie wystarczająco uśmiechnięty. Trochę przesadziliśmy, pora to poprawić. Wycieramy pędzelek o suchy wacik i tak jak gumką przecieramy nadmiar produktu. Utwardzamy przez 60 sekund. Po utwardzeniu zabieramy się za piłowanie uśmiechu. Trzymamy pilnik pod kątem 90 stopni do powierzchni formy. Dosłownie tworzymy ścianę. Ważna sprawa, piłujemy powierzchnię jajka, aby stworzyć ostry kant. Dzięki temu mamy pewność, że kolorowy French w finalnym, końcowym etapie stylizacji nie będzie w żaden sposób najeżdżał na jajko, a o to nam właśnie chodzi. Tak jak widać po śladach piłowania, nie podjeżdżamy pilnikiem pod skórki. Ten etap zostawiamy sobie na koniec, kiedy zbudujemy już całą długość paznokcia. Kiedy mamy opracowany kształt jajka, przerzucamy się na pilnik Slim, aby jeszcze bardziej wyostrzyć uzyskaną ścianę. Pilnik trzymamy ponownie pod kątem 90 stopni do powierzchni formy. Odpylamy powierzchnię pędzelkiem, przemywamy cleanerem Wipe Off i przechodzimy do budowania kolorowego Frencha. Nakładamy kolory, którymi będziemy robić quilling. Pudelka, Blonde Hair Don't Care i Sugar Mamy. Zaczynamy od najbardziej intensywnego koloru całej kompozycji, w tym wypadku jest to pudelek. Malujemy na płasko po formie, po czym malujemy również wcześniej opiłowaną ścianę. Dzięki temu uzyskamy złudzenie optyczne, że cała powierzchnia Frencha jest różowa, a tak naprawdę będzie różowa na ścianach, a w środku wypełniona transparentnym żelem. Nie przejmujemy się nadmiarem produktu na jajku, w późniejszym etapie to spiłujemy. Lepiej naddać kolor, zahaczyć o górę, niż nie dociągnąć do końca ściany i zrobić sobie prześwit. Utwardzamy przez 30 sekund. Sięgamy po gelastika w kolorze Clear i nakładamy go na paznokieć. Ważne, nabieramy niedużo produktu. Moczymy pędzelek w Liquid Control, odsączamy i wypełniamy naszą przestrzeń zbudowaną z dwóch różowych ścian. Widzicie? My też się rozpędziliśmy i wzięliśmy za dużo, dlatego odcinamy nadmiar, na przykład mixing toolem. Formując uśmiech, ponownie tworzymy ścianę. To taki podbierająco podklepujący ruch od zewnątrz w stronę jajka. Pędzelek trzymamy na prosto, tak jak pilnik podczas piłowania. Utwardzamy przez 60 sekund. Pora usunąć nadmiar produktu, piłując od prawej do lewej po powierzchni jajka. Pilnik mamy przyklejony na płasko, pracujemy gradacją 180. Tym samym oczyszczamy jajko z koloru, którym zahaczyliśmy podczas tworzenia uśmiechu. Opiłowujemy ściany, cały czas gradacją 180, ponownie kształtując je jak najbardziej pionowo i nadając ostry kąt. Jeśli jest potrzeba, poprawiamy ściany cieniutkim pilnikiem Slim. Przecieramy powierzchnię wacikiem nasączonym w Wipe Offie. Czas na kolejną ścianę, tym razem Blonde Hair Don't Care. Cieniutkim pędzelkiem malujemy Frencha po formie, trzymając pędzelek tak jak nam wygodnie. Ten kolor wymaga położenia dwóch warstw, aby uzyskać wyraźny pastelowy róż. Utwardzamy pierwszą przez 30 sekund. Ściany na razie nie malujemy, ponieważ w efekcie finalnym uzyskalibyśmy zbyt mocno zarysowaną linię. Nakładamy drugą warstwę koloru na już utwardzonego Frencha i również teraz malujemy ścianę. Ponownie nie przejmujemy się, jeśli zahaczymy kolorem o powierzchnię pierwszej ściany. Po utwardzeniu zawsze można to spiłować. Utwardzamy przez 30 sekund. Sięgamy po gelastika Clear, nabieramy niedużą porcję i wypełniamy przestrzeń stworzoną z dwóch pastelowych ścian. Uklepujemy powierzchnię z góry, na ścianach, ponownie z góry, ponownie na ścianach. Na zmianę, aby finalnie wypracować piękną ścianę. Utwardzamy przez 60 sekund. Sięgamy po pilnik o gradacji 180 i mocno przyciskając go do powierzchni, łączymy powstały kawałek wolnego brzegu z już istniejącym. Odpylamy powierzchnię i oczyszczamy Wipe Offem. Nakładamy trzeciego Frencha, tym razem jest to Sugar Mama. Wiemy już co robić. Pędzelkiem 004 układamy kolor na formie. Widzimy, że wystarczy nam tylko jedna warstwa, aby uzyskać ładny kolor. Malujemy ścianę, ponownie nie martwiąc się, jeśli zabrudzimy powierzchnię jajka. Utwardzamy przez 30 sekund.
Następnie gelastikiem Clear wypełniamy powstałą powierzchnię, uklepując produkt w kształcie Frencha. Pamiętamy, aby od czasu do czasu zamoczyć pędzelek w Liquid Control, dzięki czemu gelastik nie będzie się ciągnąć. A jeśli masz za dużo produktu na pędzelku, to wystarczy go odsączyć o wacik. Utwardzamy przez 60 sekund. Gelastik nie zostawia lepkiej warstwy, więc nie trzeba jej usuwać. Zabieramy się za piłowanie. Cały czas będziemy pracować pilnikiem 180. Zaczynamy od rzutu z góry, nadając kształt migdałka. Pilnik trzymamy na prosto. Następnie, trzymając pilnik pod kątem 45 stopni, ścieniamy produkt przy skórkach. Delikatnie, żeby nie zaciąć klientki. Patrzymy na paznokieć z boku i nadajemy kształt upper arch. Zabieramy się za ściany boczne, dopasowując je do już opiłowanego apeksu. Pilnik prowadzimy na półokrągło, od zewnątrz do środka. Przechodzimy do krawędzi, odsuwamy materiał od opuszków, aby nie zranić klientki i wsuwamy pilnik. Piłując na wprost łączymy naturalną krawędź z przedłużoną, aby wyszła prosta linia z jednej i z drugiej strony. Krawędzie powinny być wypiłowane symetrycznie względem siebie. Możemy to skontrolować trzymając palec pod kątem i delikatnie go przekręcając. Jedna krawędź ma wystawać spod drugiej równolegle. Jeśli przekręcając palec wystaje tylko jedna część krawędzi, to znaczy, że nie ma symetrii i trzeba to poprawić. Teraz wyrównujemy powierzchnię górną, nadając jej kształt krzywej C, czyli analogiczny do naturalnej krzywizny paznokcia. Pilnik jest lekko nachylony w stronę końcówki paznokcia, ale pilnujemy, żeby nachylenie nie było zbyt mocne, nie więcej niż 30 stopni. Uwaga, tak byłoby zbyt mocno. Kształt mamy już opracowany, przechodzimy do wygładzenia powierzchni bufferem i pozbycia się rys powstałych podczas piłowania. Odpylamy powierzchnię ice cream brushem i przemywamy wipe offem. Nakładamy tip-topa, zaczynając od 1/3 powierzchni naturalnego paznokcia i przeciągając w stronę wolnego brzegu. Następnie podsuwamy produkt w stronę skórek, wciąż pędzelkiem od tip-topa i przerzucamy się na pędzelek 004, aby precyzyjnie zaaplikować produkt. Rozłożyliśmy go bardzo cienko, żeby nie zalać skórek. Zanim wsadzimy rękę do lampy, dodamy nieco więcej produktu przez środek płytki, aby uzyskać idealną linię światła. Odwracamy rękę, aby tip-top się wypoziomował. Utwardzamy przez 60 sekund. Na sam koniec piłujemy krawędzie boczne pilnikiem Slim, dosłownie kilka ruchów, aby je wyrównać i wyostrzyć, nadając ostateczny sznyt stylizacji. Co sądzicie? Efekt wart zachodu? I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy odważycie się, żeby wykonać quilling nails. Tak jak mówiliśmy na początku, to nie jest najprostsza technika, ale z pewnością efekt wart jest zachodu. Pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartki o godzinie 17. Jeśli nie będziecie o tym pamiętać, to tutaj można zrobić suba i wtedy dzwoneczek sam Wam przypomni. Dzięki za uwagę, cześć!